Maupay nga aga. Ay. Ay, bugas. Agi, salamat. Alright guys, another day, another life. Thank you so much, Lord. For today's video guys, pabiyahe po tayo ng Barangay Mabini para doon ihatid ang ating pang-apat na Operation Bulig. Kaya guys, tara, let's go! So, ayun guys, babiyahe na po kami papuntang Barangay Mabini. Medyo mahaba-haba po ang aming biyahe. Siguro abot na ng 30 minutes na. So, dito guys, dumaan muna kami sa Irang para bumili ng isda. Ayan, shortcut na tayo guys, Mabini na agad. So, mahaba ang biyahe. Alright guys, so dito na yung dulo ng kalsada. Kaya rough road na papunta doon. Try natin kung makapasok si Buddy doon sa pupuntahan natin. Tara, let's go! Guys, hindi na kaya ni Buddy, kaya maglalakad na lang tayo. Maputik kasi, guys. So, pupunta tayo ng Sungko. Ang Sungko ay part pa rin po ng Barangay Mabini. Since doon po ang pagbibigyan natin nitong mga dala natin. Sir Melvin Sabanyao, thank you so much ulit dito. Let's go! Sana andyan siya, ano. Guys, ito nga po palang kalsada is farm to market road. Sana po matapos, ano, kasi malaking bagay po ito sa mga taga Barangay Mabini at doon pa sa unahan. Kasi mas madali ang biyahe papunta sa bayan. Tuloy tayo, guys. Opo, ano lang ako. Diyan ka muna. Babalikan ka na lang namin. Ang sakit pala, guys. So, guys, malapit na tayo. Dito na ba? Let's go! Bilin ko ang tila. Adi na. Maupay nga aga. Ala. Tikang kami ha im. Balita kay adi na baga gutiay nga bulig. Para hit mga sugad ha im. Waray ko man ha iyo daman ibabalos. Ata, daman kay waray gad la ka nagbalos. Kay baga waray ko trabaho. Nagpipinasyad ak dida, kay naikaturumba ako. Ginoo, di ak mailog to baryo. Kay nakita ak dida kun ano. Agay, makuri, di ak mailog. Siya ngani. Magpatumba ako. Adi na, oh, dara ha im. Ata, day. Ay, bugas. Agi, salamat. Salamat kita kan Melvin Sabanyao kay hiya ini naghatag. Hindi haratag ha imo. Oo, so, papakita ta la adi ha isda. Para sa bugas. Oo, isda. Mo ko dahil kamo kan ami. Asya ngani, oo, yana, nasusunod na. Adi hin biskwit. Papakita ta la, ano, kay para makita naman ni Sir Melvin. Adi hin gatas. Waray kami han kape kay kuan naman, waray ko naman ako, waray naman gatas yana. Gatas. Tapos, nagdara ak hin asukar kay harayo kat baryo. Balik. Oo. Ay, salamat. Nga hin asukar, pagdara han bitsin. Bitsin. Oo, kay damo it bitsin, uday. Damo it bitsin, maupay na la. Ta kay ano mo, it baga para pakabuhi ay. Waray, uday, waray. Waray la nim kuan. Ta kay hin-o man, may dali, aw, hin-o nga it im ngaran? Si Roming. Ano it im apelyido? Saborido. Guys, taga-Pan na, aw, taga-Pan. Ini nga, Sinuhas an akasawa, Sinuhas. Aw. So, may-ada nga ini im asawa? Namatay. Namatay na. So, guys, hiya po hi Nanay Roming. Ano to? Nanay Roming, ano? Saborido. Saborido. So, waray na hiya asawa, guys, kay namatay na. Anak, may-ada nim anak? Waray, uday, waray. Waray, waray bugto, waray kag-anak. Waray anak. Ikaw. So, hiya po is waray asawa, waray bugto, anak, waray bugto. Waray kag-anak. Waray na kag-anak. So, uusa la gihap hiya dinhi ba, guys, it bukid. May nim karanyaw dinhi? Waray. Ah, waray. Dira ami kay naawla man an kurop. Ah. Mao pa kinakanawa ka? Oo, gad. Ayaw kita baya han Makagarahon. Asya gud, tama, guys. Wag daw tayong tatalikod sa Diyos. Oo. Ano, yun ang sabi niya. Nasi ako. It maruoy ako matag. Okay. Asya it kuan. Salamat. Ambot kon nakilala ka kan Melba. Taga Inuntan? Oo. Oo. Anak ak niya. Ni Melba? Oo. Kay kan kuan ito, Apay Puroy. Oo, asya iton. Ito kay tambalan si Apay Puroy, uday. Oo. Anak ka ngay-an? Oo, ako anak. Salamat. Kay, hi kuan, hi patod ko gihap, hi Erson, kan Tatay Gudring, bugto man it kuan. Oo. Nasiring hiya, uday, bangin ka may nim kuan. Hiya gihap an nagtutdo ha ak ngan ha im. Okay. May-ada, nga, nasiring hiya, may-ada, dako na intawon, atasong ko, usa la hiya. Kon pwede gihap pa siya dahon. Asya na hiya, hi ako. Naluluoy gihap ha ak nga bata. Asya. Asya adto nga nahinganhi kami ana. Mao pa kay hi Sir Melvin sa banya, baga nagpaabot hin kuan, bulig. Oo. Asya nga, asya ito, pinamalit nam liwat. Hay, matay na hiya. Hi Sir Melvin is taga Westvaal kuno hiya, pero at hiya Manila yana. Ah. Sanglit, salamat, Sir Melvin. Naada ka na. Oo, oo, adi tiya. Salamat. Salamat kuno daw, salamat. Salamat hiya. Taga ano man, kuan ka, senior. Oo. Asya ta kita uli pagkabuhi. Asya la tim linalauman. So guys, asya gihap, it ada la hiya it senior citizen na laom hit iya. Pagkabuhi. Siniya, pagkabuhi or panalapi. So, ta kay ano man, nasadang man, itim ka ng senior. Madahit. Nagkukulang, uday. An kamaestrangan, kay nagpakanhi ak na nahatag it hira. An kamaestrangan, sayod. Oo. Nahatag. Pakanhi hira, lima hira. So guys, damo nga salamat, ano, kay bisan kon harayo didi hi nanay, ano, ginaabot gihap hiya hit aton mga bulig. Igkasitawo hin bulig, mga kamaestrahan kuno nga hin dinhi it iya baga mga lumalabay la. Naabot gihap hiya. So, damo nga salamat, damo nga salamat. Salamat na la, eh. Salamat. Kaluoyan kita Makagarahon. Daw pa iyon dumaan hit pakabuhi niyo. Damo nga salamat gihapon. So, amo adto. Kaluoyan ta kinabuhi. Unta ano, makabalik pa kita nganhi para baga samtang nga adi pa hi nanay. Ano, oo, samtang nga sing pa niya, ani pa hiya kalibutan. Kaya guys, damo nga salamat. Maupay nga adlaw. That's all for today. God bless you. Bye-bye. Alright guys, so that's all for today. Thank you po for watching. Please subscribe, follow, and share. Maraming, marami pong salamat sa mga sumusuporta. Sir Melvin Sabanyao, thank you so much po sa napakalaki mong puso para tumulong sa ating kapwa. Thank you so much and God bless you more. Sir Melvin Sabanyao, salamat nga salamat ha iyo nga tanan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.